Berarti bak kato tadi lah namonyo, ketiko tinggam iko dilapehan dengan ritual tertentu, ketiko tinggam iko dilapehan dengan baco-bacoan tertentu, tentulah dapek dek urang efeknyo atau alamaiknyo, mukasuiknyo, tujuannyo sampai gitu nah, Mak. Nah, ketiko tinggam iko lah sampai ka inyo, bisa ndak nyo, Mak, dicegak baliak? Si tinggam yang kanai ko tadi. Kalau target alah kanai samo tinggam, nyo ibaraik luko. Nan lukonyo cegak, nan bekasnyo tingga. Mukasuiknyo, sakik inyo yang kanai tinggam tu bisa cegak, tapi kan bekas. Seumur hidup kan membekas. Hai, balik lagi bersama kami, Creative Channel, masih dengan ambo, Angga, dan di belakang kamera ada Aim. Nah, pada kesempatan yang sangat, yo, meraso tasanjuang, meraso kok bahagia sagalo macam yang ambo rasoan kini, baa ko indak, karano pado kesempatan kini ko, ambo dapek berinteraksi, berkomunikasi dengan salah satu praktisi Minang, tentunyo, yang mano di Minang ranah nan gadang ko banyak sekali ilmu keilmuan Nusantara, khususnyo di Minang ko yang patuik kito ketahui. Dan adopun pado kesempatan kini ko, kami maraso sangaik tersanjuang bana, karano kami dapek kesempatan untuak berinteraksi dengan praktisi, yaitu salah satu keilmuan Minang, yang mana keilmuan iko bagitu hanyo digunoan ketiko maraso terancam atau yo bana-bana maraso abih cekak, iko lah yang dipakai. Apo tu? Yaitu yang banamo tinggam. Nah, tinggam kalau di Jawa, di nagari-nagari lain Indonesia mangatokan namonyo santet. Bagaimano sabananyo, apo itu tinggam keilmuan Nusantara Minang iko? Kebetulan ambo ado dengan praktisi iko yang banamo Amak Etek. Beliau punyo atau mengetahui dengan sejarah lakunyo atau caronyo. Beliau tahu, kami berkesempatan untuk bacarito saketek banyak jo beliau. Jadi, di muko ko, beliau berinisial Mak Etek, oh, kito sabuik sajo Mak Etek. Nah, Mak Etek, apo kaba Mak Etek? Alhamdulillah, sehat. Alhamdulillah, sehat yo, Mak Etek. Gitu, Mak Etek, dan ambo kan namonyo samo-samo urang Minang, Mak Etek. Iyo. Nah, namonyo awak umua sapinji jaguang dan hauih akan pengetahuan, baa urang di lua ko tahu dengan ilmu keilmuan Nusantara, khususnyo di ranah Minangkabau ko, Mak Etek. Adopun tentang tinggam yang banyak sakali ambo danga, ambo caliak, ambo baco, cuman ambo ndak tahu ma nan sabana ilmu yang, padahal ilmu ko yo bana ilmu urang kampuang ambo bana gitu lah. Maraso ironis bana ambo, maraso jadi urang Minang tapi ndak tahu gitu lah. Nah, ambo danga kaba, ambo alhamdulillah kandak ati pintak balaku namonyo, baitu. Salamo ko ambo pengen mempelajari, ibaratnyo pengen mengetahui bana baa sih nan di. Nah, baitu. Baa nan sabananyo, baitu, yo ado medianyo, baitu, yang baitu ketahui tentang tinggang tadi, baitu. Kalau tanpa tinggang, iyo mamakai media. Pakai media, berarti ado alatnyo, yo, baitu. Ado. Alat. Kalau buliah ambo tahu alatnyo, baitu. Buliah ambo tahu alatnyo di. Kalau alatnyo itu baru tulang dari ikan. Tulang ikan. Nan disabuik kari. Kari. Nah, itu dirajuan pado benda tertentu lo, atau objek tertentu. Benda tertentu, objek tertentu. Sudah tu, kalau katiko bantuak alatnyo mah, kayak ma tu, baitu. Kalau gambar. Iko ambo, maaf, baitu, nak izin dari makcik, yo, baitu. Jadi, baitu, iko ambo caliak manyangkak bulu kuduk ambo. Iyo. Manyangkak bulu kuduk ambo ni, baitu. Baa tu sampai kuduak rambang-rambang ambo manyangkak katiko, ko lah namo ambo panga-panga lai namo, baitu, dan ambo bukak lai gitu. Baa ko sampai semacam ado kayak balasau gitu, baitu. Itu dek karano tu lah banyak nan manunggui namo itu. Dek karano itu bangnyo tu tamasuak bank kasangan lah namonyo, jadi lah banyak panunggu di sinan. Jadi koko penunggunyo ko dipanggia atau nyo tibo sorang? Ah, itu dalam sifatnyo barajo tu lah ditolongnyo di situ. Oh, memang lah padok di situ, baitu, yo? Iyo. Kalau ambo caliak, caliak agak bagat, agak baa namonyo, dingin tangan ambo, baitu. Kalau nyo sifatnyo tangan ambo alam. Kamari ko dingin, baitu, yo. Kalau kamari ko angek. Ado pengaruh itu, baitu. Iyo, kalau urang adonyo istilahnyo punyo kekuatan, dong, yo. Punyo pengaruh. Oh. Jadi, elok pengaruh ambo, baitu. Ambo jugo dapek tibo tampak muko tu pulang tampak muko. Iyo, kalau itu, urang itu namonyo tu tergantung dari niat tadi. Kalau awak niat mamakai elok, nyo elok. Kalau niat pamakaian nak jahek, tantu jahek pulo lah. Iko baa kok ado bantuaknyo ado banang warna itam gitu. Memang. Oh, itu buek supayo bisa manjago-jago lah kan, supayo ndak payah, batua, supayo ndak mudahnyo buka. Oh, dibuka. Ko dari batu, bambu. Dari bambu yo, baitu, yo. Ko anunyo ko, baitu? Tangkainyo ko kayu kemuning. Kayu kemuning, dicek yo, baitu, yo? Iyo. Buliah ambo buka? Buliah. Oh, iko apo apo namonyo, apo, baitu? Pari. Tinggang, iyo, tinggang. Tinggang ko jadi ko pari. Jadi kalau sistemnyo ko diagiah, apo namonyo ko? Lah diracik jo ramuan kuno dalamnyo. Jadilah ado dikombinasi talua, talua lah pulo. Apo namonyo? Oh, iko pari ko diagiah lem ditambah racik-racik. Diagiah racik supayo nyo makin manjur, makin kuat kekuatannyo tu. Kekuatan yang tinggi. Iko, laku caro pakainyo kato urang, bapo gitu caronyo? Makainyo iko ko di Itu urang makainyo tu diritualkan lah. Diritual dengan baca-bacaan. Ado baca-bacaan tertentu. Itu baca-bacaan yang lah leluhur punyo. Jadi, ado baca-bacaan tertentu, ado jam-jam tertentu namonyo ketiko iko ko dipakai dulu. Ado. Jamnyo tu siang atau malam biasonyo? Tergantung. Betul. Tergantung dari niat tadi. Tergantung dari niat tadi. Tapi kalau itulah banyak filosofinyo dalam agamo itu ya. Jadi kalau maambiak pari ko, Mak Etek, buek ambo penasaran lo, Mak Etek. Maambiak parinyo ko memang diambiak ikan pari ko diambiak khusus kah, atau ado laku tertentu, inyo tibo surang ikan mati atau baa? Itu pengambilannyo secara khusus, ado pulo ritualnyo. Oh. Ado ritual. Ado ritual gitu ya. Ko, kalau katiko mamakainyo, katiko di kunoan iko, secaro garis gadang aja, Mak Etek, mamakainyo, katiko dipakai dalam baco-bacoan tertentu, nyo tabang atau hanyo raso dapek, Mak Etek? Caro kinerjanyo yang garis gadang aja. Ado yang bisa terbang, ado hanyo kekuatannyo jo yang pai. Oh, jadi kekuatannyo ko pai. Ado yang kekuatan pai, ado pulo yang secara bendanyo nan pai. Oh, secara benda. Kalau yang secara bendanyo tu, berarti parinyo ko langsung bisa pai, tabang. Tabang. Lakek dinyo berarti itu. Kalau mengenai sasaran. Mengenai sasaran ko, target iko harus dicaliak dulu urang, bagian bawahnyo kama harus ditinggam. Ah, tergantung dari tadi tu keinginannyo di mano yang tu taruah. Oh, biasonyo katiko kanai tu, misalkan, taruah target ko, awak minta bagian kakinyo gitu. Nah, katiko inyo lah sadar tu, tahu itu tu bahwasanyo tu tinggam, ado ndak tu? Biasonyo si target ko sadar ndak nyo ditinggam tu? Tergantung dari keimanan urang si target tadi yang dilapeh anting tadi. Oh. Kalau inyo mempunyai keimanan yang cukup tinggi, inyo ndak akan umpan. Nah, tapi kalau inyo imanannyo bia, inyo bisa lah. Berarti ndak iman garih tu lo yang dipahek berarti. Ndak. Ndak ado lo. Berarti ado orang-orang tertentu yang bisa, berarti ado orang tertentu yang ndak. Ah, ndak. Tapi kalau kekeh taruih dilakuan, bisa juo. Bisa. Oh, tergantung, baliak lagi ke iman. Ah, iman urang tadi. Iya. Tapi kebanyakan kanai. Oh, ya, hampir sebenarnya. Terus kalau tinggam ko supayo yang urang ko ndak kanai, ado pelajaran tertentu keimanannyo yang nyo amali kah dari kebatinannyo sendiri, hanyo nyo karano nyo taek agamo, nyo ndak kanai gitu. Ado ndak laku nyo? Ado, kadang nyo tu emang nyo taat. Ado pulo urang yang taatnyo itu cuma karano duniawi, kanai. Kalau inyo memang taat sungguah-sungguah, bisa ndak kanai. Oh. Istilahnyo urang yang mangarati pulo dek itu. Iya. Oh, Mak Etek, awak nanyo ciek, Mak Etek. Baa kok namonyo tinggam? Ado ndak filosofinyo, baa kok sampai itu dek namo? Tinggam. Yang sepengetahuan ambo, mangko banamo tinggam. Caro mangarajoan, caro ritual, dari caronyo. Caro yang dimaksud ko, katiko maambiaknyo urang tinggam kah, atau? Dari caro karajo, dari caro ritual. Gitu. Wah, kameramen agak ko beda sabanyak yang awak wawancara, ko yang paling maraso agak alah, namonyo gitu lah, kameramen. Kurang bisa lo manjalehan, agak bisa banyak lo manjalehan gitu. Iya, iya. Cuma kalau di badan rasonyo agak lain lah gitu kan. Ko menarik, sangaik langka, sangaik yo bana maraso kecek-kecek urang-urang lua manyabuik memang eksklusif sakali. Itu ciek lai, Mak Etek, yang namonyo tinggam ko tadi, lah bara taun iko ko barang ado tu. Kalau tinggam yang itu, alah ado tigo generasi, awak generasi yang kaampek. Kalau bayangan umua Metek alah. Lah. Kalau berarti lah hampir saabad lah kan, Metek? Mungkin lagi. Lebih. Yang mamacik pertamo itu umuranyo 115 tahun. 115 yang pertamo. Ya, labiah saabad berarti tu. Hampir lo duo mungkin. Lah lamo juo baru mulai. Nanti agak taganggu kamera saketek tadi. Dek Celai Muhammad, berarti bakato tadi lah namonyo, ketiko tinggam iko dilapehan dengan ritual tertentu, ketiko tinggam iko dilapehan dengan baco-bacoan tertentu, tentulah dapek dek urang efeknyo atau alamaiknyo, mukasuiknyo, tujuannyo sampai gitu. Nah, ketiko tinggam iko lah sampai ka inyo, bisa ndak inyo, Mak, dicegak baliak? Tinggam yang kanai ko tadi. Kalau target alah kanai samo tinggam, nyo ibaraik luko. Nan lukonyo cegak, nan bekasnyo tingga. Mukasuiknyo, kaki inyo yang kanai tinggam tu bisa cegak, tapi kan bekas. Seumur hidup kan begitu. Berarti bajajak tadi ya? Ah, bajajak. Kalau tu pun, urang yang mangarti bisa maubek. Tapi kadang-kadang, kalau yang dengan ritual khusus tadi tu, kalau indak si pelaku yang maubek, indak cegaknyo biasonyo, yang biasonyo. Berarti inyo yang magiah, inyo lah manyabuik. Nah, inyo bisa manyabuik. Ado pun urang yang bisa mancabuik, tatap bekas tu ado. Tetap bekas ado. Sapangalaman Mak, ketiko Mak lah, apo ibaratnyo lah Mak tabangan, tu yang kanai ko ka Mak lo manyegak, pernah ndak? Kaba adonyo. Oh, kaba adonyo. Kaba tu 7 hari nundanyo. Jadi ndak yang minta cegak langsung ka Mak. Masalahnyo langsung. Iya, iya. Lah, berarti koko lah baumua hampir 2 abad ya, Mak. Salamo Mak pegang iko kan lah batahun-tahun tu, ya, Mak. Iya. Salamo Mak pegang iko, ado ndak pengalaman-pengalaman bahwasanyo, ibaratnyo kalau sapatau ambo, ketiko iko ko si partisi malapehan sesuatu ka urang tujuan ko, di urang ko ado lo pananti, mambaliak ka baliak, ado ndak pernah itu tu terjadi, Mak? Kalau mambaliak, ado lai. Cuman, kalau pegang barang tu, raso agak kayak urang sombong mamakai itu. Jadi, ketiko dipakai ko, taraso efeknyo tu ado mawaden. Ah, iya. Iya, iya, iya. Jadi, awak yang punyo tu harus bisa meredam amarah. Harus awak tu mempunyai sifat yang indak sombong tu lah. Sifat-sifat angkuh tu dibuang. Masalahnyo namo barang kayak gitu, barang-barang jihin namanya. Iya. Ah, jadi banyak pengaruh. Pengaruhnya nan si buruk yang banyak. Kalau indak hati-hati memakainya. Jadi kalau untuk memakai itu ndak amuah sumarang diagiahan sajo. Itu memang yo dikhususan bana. Dikhususan. Tu, Celai, Mak, memang ndak sembarang lah namanya, Mak. Memang yo butuh benteng lah ibaratnyo, Mak, untuk membackup diri, artinyo untuk melindungi diri awak pribadi. Harus mempunyai tingkat keimanan kok. Harus didasari lamo lo untuk mati. Iya. Banyak bana yang taraso dok pengen dok tanyo sabalumnyo, Mak. Cuman Yang awak tanyo mungkin iko yang paling penting pada saat ini. Saat kini ko mah. Ciek lai pun dan yang awak raso pun, mano awak caliak pun, jenis-jenis dari Iyo, sisi baiknyo pun sendiri, apo sajo yang Mak salamo pakai? Kalau sisi baiknyo, tantu ado. Kalau kayak barang bisa diguno untuak apo ajo kan, sisi buruaknyo bisa, sisi baiknyo bisa. Oh, jadi ado sisi baik. Ado sisi baik. Oh iyo, satahu ambo, sabanyak di internet tu mah, gunonyo memang yo untuak maniayo urang gitu yo, Mak. Itu yang tahu yo, yang ambo tahu yo gitu, Mak. Sisi eloknyo tadi, Pak, baa tadi, Mak? Sisi eloknyo yo kayak sanak saudaro kito taniayo, itu dipakai untuak mancari urang yang maniayo tadi. Oh. Jadi, kalau lah dapek urang yang niayo sanak saudaro kito tadi, otomatis sanak saudaro kito tu, kok misal contohnyo nyo sakik, nyo bisa cegak. Dek karano urang maniayo lah dapek dinyo. Oh, jadi iko bisa lo untuak manyegakkan. Kan iko gitu ya, Mak. Bisa. Oh, mancari tahu urangnyo tu, Mak? Iyo. Bisa juo nyo? Bisa. Bon deh, ko kayo bana ilmu ranah Minang ko yo, Mak. Kini anak mudo kini mungkin ambo salamo 25 tahun iduik, baru iko lo mancaliak, tahu Mamak, baru maraso tasanjuang bana ambo, Mak, bakato tadi, yo, awak lai tingga gadang di kampuang, di ranah Minang, tapi yang ilmu awak sorang ndak tahu gitu. Kadang ado tadanga ado awak di sabalah di kampuang, paja tu sakik pinggang mah. Pinggang ko baa? Oh, kaki luko, ndak cegak-cegak kalau diubek. Tu ambo ndak tahu tu dokter ajo sarangnyo gitu. Ado urang kampuang dakek sabalah tu kan. Iyo, kalau ka pinggang, dibaok ka rumah sakik medis, iyo, ndak ka baok doh. Iyo, iyo, iyo. Ndak ka baok. Jadi, harus ka urang nan mangatahui tu tantang hal itu, ndak bisa mandapeknyo. Yang awak tahu, Mak, ciek lai yang kanai tinggam ko ado nampak doh kaki ko kayak tetanus gitu nampak doh. Hai. Hanyo kayak gitu, model tetanus sajo kah, atau ado lo yang Oh, banyak reaksi dinyo tu. Banyak. Kalau indak diubeknyo sampai tuntas, kalau saro rumah sakik, buang bisonyo tu ndak tuntas, bisa-bisanyo pindah ka tubuahnyo yang lain. Bangkak di bahu, cegak di bahu, bisa bangkak. Awal mulonyo, Mak, berarti bangkak dulu, manggabuang, oh, bananah, Mak, eh? Malatuih. Oh, malatuih. Tagantuang dari si pelaku nionyo urang target tadi tu, ka apo nionyo. Atau nionyo sakik, atau cidera sajo, atau nionyo langsung. Ah, itu aja. Ya, ya, ya. Untuak di Minang ko yang punyo, Mak. Salain tinggam kabanyo, ado lo yang namonyo gasian tongkura lah, apolah namonyo tu, ha. Yang nampak ambo, apo namo, Mak? Ko benda apo, Mak? Apo yang tadi nampak awak tadi? Oh, salah satu benda, salah satu media lo selain yang namonyo tinggam, ya, Mak? Iyo. Iko, aku agak beda ambo pacik, Mak. Agak angek di balakang, Mak. Ambo izin ni, Mak, makai, memang macik. Macik. Ambo caliak iko ko ado batuang. Itu ganti saruang. Ganti saruang. Ganti saruang. Dalamnyo ko babantuak. Babantuak. Kiro-kiro yo, Mak? Benda-benda alam sadonyo. Oh, benda-benda alam. Jadi benda alam. Benda alam. Non alam punyo kekuatan gaib lo lah. Ambo caliak iko apo namonyo, Mak? Batang, iko batang namonyo iko, Mak? Iyo, batangnyo. Tangkainyo, Mak. Tangkainyo ko ado kain-kain tertentu nampak tu, ado kain kafan atau kain putiah. Iyo, ado. Caritonyo tu, Mak. Itu semacam kain tertentu. Di dalamnyo lah agiah lo ramuan-ramuan tantu. Kawek ampek rambuah dulu, Mak. Iyo. Tembago, Mak. Tembago. Tembago. Oh, ado filosofi banang ko baa, Mak? Ado banang, banyak banang, Mak, macam-macam. Kuniang ampek rambuah, ado warna sirah, merah. Itu banang-banang kain yang di situ. Alah diambiak untuak pancukuik sareknyo yang lain. Maksudnyo, Mak, pancukuik sarek itu bisa ditarang. Wah, itu agak rumit yo, Mak. Ado banang-banang iko, Mak? Bara macam tu itu, Mak? Ciek, duo, tigo. Itu banang itu tergantung dari keinginan awak. Istilahnyo, nah, awak itu kekuatannyo dilebihi. Jadi supayo batambah kekuatannyo ko, ditambah banangnyo. Dicukuikan ramu. Oh, berarti koko kurang labiah caro pakainyo samo tinggam iko samo? Oh, beda. Oh, beda ya, beda. Bedanyo di mana? Oh, dari praktek. Dari prakteknyo beda. Ritual baca-bacaannyo. Nah, baca-bacaannyo hampir mengarah. Oh, mengarah. Tapi kalau tinggam ko, kebanyakan dipakai itu nyolok. Malah, manyo, dan kebanyakan jahit urang. Tapi kalau itu, kebanyakan dipakai untuk baik. Baik-baiknyo ko. Kayak mau urang sakik, urang sakik yang kanai samo bubudian urang pulo, yang dianu urang, gitu. Urang lah sakik, kian kamari nyo barubek, indak jo ado bahan, nah, dicubo malalui ko. Jadi media ko dibuka beko dengan baco-bacoan tertentu, sudah tu dilepongan ka urang ko kah, atau cukuiknyo megang, ritual itu. Ritualnyo ambo yang mangarajoan tu. Itu dengan ritual khusus pulo. Oh. Biasonyo ritualnyo tu cukuik dipegangannyo atau baa? Diritualan dengan malam-malam tertentu, dengan jangka hari-hari tertentu, tergantung dari kian ma urang tu sakiknyo. Berarti butuh identitas target ndak tu? Atau pasien tadi? Ndak. Ndak. Kalau tinggam ko tadi, Pak? Ah, harus pakai target. Oh, tinggam. Oh, harus pakai target. Pakai target. Harus tahu namo urang, Pak. Ah, tahu wajah, tahu namo. Oh. Kalau itu, tanpa tahu target. Bisa cigaan juo yo, Mak, yo? Yang jelas, tahu namo pasien yang sakik tadi. Insya Allah. Insya Allah. Itu caro pengobatannyo tu, nyo datang kamari, setelah tu nyo minta tolong ambo, ado sakik, Mak, sakiknyo gitu. Ah, itu pun ditengok kondisi sakiknyo. Kalau sakiknyo itu emang sakiknyo tu sakik budi-budian itu yang dianiaya urang atau apolah segalo macam, baru itu dipakai. Itu istilah itu senjata terakhirnyo tu. Iya. Kalau itu terakhir tu. Biasonyo berapo kali barubek yang diharuskan biasonyo kalau pakai dia, Bang? Ado jenjang-jenjang tertentu. Jenjang tertentu. Ado jenjang tertentu, tergantung dari urang sakik tadi. Kalau urang sakiknyo tu capek cegak, itu paling selamo 3 bulan. Tapi kalau tingkat-tingkatnyo, tigo, limo, tujuah, sambilan. Kenapa? Berarti 3 hari, 7 hari, 9 hari. Itu hari-hari ketika melakukan Ah, melakukan dulu itu. Pengobatan tadi. Pengobatan dulu. Kenapa harus ado tigo, limo, sampai tujuah? Ado filosofinyo nggak? Ado maknanyo? Ado. Apa maknanyo? Kalau itu maknanyo ribet untuk dijalani. Ah, iya. Memang dari sononyo, dari situnyo ya. Oh, Mak, nanyo ciek, Mak. Iya. Oh, kan tadi kan ado tinggam dan gunonyo pun lah dijalehan tadi. Yang awak tanyo, Yang medianyo pacik angga ko, apo namonyo, Mamak? Atau ado namo tertentu lo? Atau memang sarangkai samo tinggam tadi? Itu ado namo tertentu, itu pun barangnyo pakai tinggam pulo. Berarti ado tinggam di dalam. Ado pulo tinggam. Berarti lebih babahayoan, baa namo itu, babahayo iko pado iko atau kategorinyo mah, kalau dibuliah dikebuek kategori. Ibarat badek kakang kembar. Kalau Cuman yang itu banyak dipakai untuk sisi baik. Oh. Daripado tinggam. Bisa juo maubah tinggam yo, Pak? Bisa. Tapi walaupun maubah tinggam, yang tinggam tetap mambakeh semua urang. Oh, ciek lai, Mak, baru ingek lo dek ambo. Ambo banyak mandanga kaba pulo bahwasanyo ketiko guno-guno atau santet ko tadi dikiriman, Mak, melewati pulau, pulau satu ke pulau lain, tak sampai lo, Mak. Atau iyo batua tu, Mak? Kalau itu tergantung tadi itu. Tergantung. Tergantung daerah, tergantung si pemakai. Tergantung kondisinya. Ah, itu. Tergantung ilmu pengetahuan tadi itu. Jadi, keceknyo pun caliak orang-orang yang sakik ko. Orang yang sakik ko, kalau nyo kanai tinggam, nyo lari ka, misalkan di pulau, kanainyo di, kini ko di Sumatera, nyo pai tabang ka Jawa. Ah, tu tibo di Jawa nyo ubek, atau tibo-tibo cegak sorang se. Iyo tu, Mak. Iyo, biasonyo iyo tu. Satau Mamak ajo. Berkemungkinan bisa. Oh, berkemungkinan. Tapi belum tentu ya, Mak, ya? Ah, itulah, tergantung dari daerahnyo, oh, daerah baliak ka posisi dia. Ah, iyo tu. Ciek lai, ciek, Mak. Kalau nyo di bawah, lalu di lantai, kecek urang tu, Mak. Ah, tu ndak kanai tu, kecek urang. Iyo tu, Mak. Nyo lalok biasonyo di lantai, di urang Jawa kama awak. Iyo, itu bagi urang yang meyakini, mengimani. Bagi urang tu yang meyakini jo mengimani. Berarti ndak balaku di urang awak tu, kan? Tergantung. Oh, baliak lagi. Oh, berarti siapa yang meyakini, siapa yang meyakini. Banyak guno, banyak manfaat ya, Mak, ya. Indak pulo dari segi buruaknyo, ado pulo dari segi baiaknyo gitu. Nah, jadi, sanak, bahwasanyo begitu banyak ilmu yang ado di nagari ambo ko, tamasuak, nah, bukan nagari ambo lah, lebih tepatnyo nagari kito ko, nagari alam Minangkabau. Pado kesempatan kini ko, mungkin ka dapannyo ado pulo babarapo yang lain yang patuik kito lestarikan, harusnyo kito lestarikan. Bia yang bahwasanyo kok nyampang lupo, kito ingekan baliak bahwasanyo banyak keilmuan-keilmuan kito ko ado di nagari kito ko. Susahnyo jauah-jauah cari kalua ka Jawa, nagari kito ko ado tu sadonyo gitu. Cuman di nagari kito, hebatnyo nagari kito ko, indak dipromosi lumbar lo. Kalau nampak dek ambo di berita, di Facebook, terima jasa A, jasa pelet B gitu. Di nagari kito ko, yo ndak ado baitu lah, Mak, tu. Cuman dek adonyo pebincang-bincangan kito ko pado kini ko, Mak, minta makasih banyak ambo kapado Mak sabalumnyo. Iyo. Kok ado kecek yang salah, salah kecek, salah sampaian, talampek kecek. Laku bicaro, ambo angkek jari nan 10, ambo minta maaf, Mak.